Courage yiwe, créativité yiwe, persévérance yiwe ni igitangaza. Ari mu bakobwa bake nzi bameze nkawe. Tumukomere amashi. Kandi namwe uno munsi mwashatse kubana natwe, mwanezerewe kubana natwe, mwigoye, mwaciye aho mwaciye mwese, imvura itakanze, namwe mwikomera amashi. Urumva twaje kunezerwa, ibintu by'ubu sérieux tubireke, sibyo? Tubireke, tunezerwe, wisanzure. Aha anye umwe wese ahari yumve ko ari muhiri wabo. Turi ku mazi, ku kayaga k'igihugu cacu Imana yacu yaduhaye. Mwisanzure rero. Mu migenzo yacu turizera Imana kandi turayubaha, kandi karatinda ibyo tugira dukore ngaha, concert niyo gutazira Imana. Rero munyemereye dutangure umugoroba wacu mu gisabisho, dusenge. Simvuga ngo twiragize Imana, kuko yabanye natwe kuva mu gutangura, tukivyiyumvira kuza, yadushikanye amahoro. Reka rero tuyishimire kandi tuyisabe byose bize kugenda neza, ize kubana natwe. Ni kimwe kuririmba gospel, ariko burya gospel ifise iyiva, ni indirimbo zo gutazira Imana. Mu gutazira Imana rero harimo umunezero, harimo amahoro, hariho kunezererwa, harimo ambiance. Mugabo ni ambiance tutakonsoma, ni ambiance dusubiza ku Mana. Reka rero muri ubwo buryo twiragize Imana, dusenge twese. Uhoraho Mwami Imana, turaguhaye icubahiro, turaguhaye icubahiro ko watwemereye kuba muri uno munsi. Turakweretse Mwami ikintu cose kiza kubera hano hantu. Kanatsinda wabanye natwe guhera mu ntango yavyo, mu myiteguro yose. N'ubu turagusubije Mwami icubahiro cose, turagusubije Mwami amashimwe yose. Turadugije kino kibanza, turakweretse umuntu umwe wese aho haza kuririmbwa indirimbo zo kugutazira, aho haza kuvugwa amajambo aguhesha icubahiro. Turagusavye ngo nawe uze utwumvirize, uvugane natwe, wishure ibibazo by'imitima yacu, utwereke ubwiza bwawe Mwami, ukore ku muntu umwe wese. Iyi concert yitiriwe Hozana, nuze Mwami udukize, nuze uhindure ubuzima bwacu, nuze Mwami utugirire neza. Turemeye kuguhesha icubahiro, ibyacu byose, umwanya wacu, amajwi yacu. Ubane n'umu artiste wese aze guhagarara ngaha Mwami, ntabe ari twebwe, abarikari wewe Mwami ushigwa hejuru. Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo dusenze, amen. Imana ibahezagire, munezerwe.